Nyob zoo na, hnub no tuaj tom khaub piaj peb noj, zoo npau zoo kuv tev. Muab nws hlab kiag, qab tiag tiag. Cov niag lub xeeb cas su kawg li yom. Lub xeeb no hau su mas lub xeeb no. Yog tias ib tug tuav kua txob es kuv ib tug npo no ces li os. No ces yuav tau muab tsau dej, ib tsau kom txias txias, tuav thiaj li qab. Tuav koj cov ciaj tais tab tom haus na. Tsis muaj rab diav loj npo ces rho rab niag no ces nyiam npo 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 cuaj kaum lwm li. Koj ces npo tau los yeej muaj ib co niag, ib co niag dej kub kub hauv los tib si yom. Rab no ces npo tau ces muaj cov niag dej kub kub hauv los tau tiag tiag ntawd. Noj tiag. Xav loos piv maij haus dej. Nag hmo na, nag hmo peb mus tom lawv na, tom lawv, lawv haus npias ho kuv xav dej. Hais tsis daj nrog nyab puas has nkawd lub. Au mos ib tug 5 phav. Au. Nyuam yaus da dej ib tug 5 phav. Neeg laus yeej 5 phav yam sis mas yog tias yus pais yuav lawv li npias haus ces da dawb. Koj yuav lawv li npias haus koj ua si ntawd ces koj da dej dawb xwb. Li ntawd tiag. Thiab dag zeb nkawd tias neeg coob coob. Coob tshaj plaws. Hais tias tim pas o neeg tseem coob dua lom zem dua no a. Tsev ntau tias tim pas o lawv tso dej los rau cov neeg da no. Tsis ua lub dab ntawd tsis mas lawv tso dej puag saud los no a. Lawv tham tias lawv ua ib tug kais no los lawv tso. Tso nws li cas hais ntawd xwb. Tuav txob rau ces noj tiag, tuav kom ntsis tsawv thiaj qab no nyab. Kom phem phem, kom liab ploog. Xav noj ntsis xwb ne. Ua cov niag kua txob uas nab ciaj no coj los ua rau peb noj. Sov tiag tiag li. Xav tias lub sov ej no tseem sov tshaj lub tim tsev. Nag hmo kuv lab tau zog li, nag hmo sov ces xav mas nyob txog 2 moos 3 moos li hos. Koj, koj ntug plaws hos. Wb sawv muaj thaum 2 moos los mloog dab neeg tuam leej kuav tag ib zaj mam li kuv mam tsaug zog es mam li nyob. Tsij mus yuav lub kiv cua me los tso ntawd na. Kawg kuv nyob nyob pem txaj tuj twb pem ncauj tsis txaus, sov dhau qe leg nram qab txaj, muab pam ib los pua pw. Neb cia li xum pua kiag, neb xum muab dej txhuam pw xi mas ntawd. Yog tias zoo yam tej no pua xi mas tas kuv tawm pw nraum no. Pw nraum no los xij. Kua txob ntau ntsim heev los. Tab tom ok xwb. Peb lwm hnyav. Paub tias qhov Ua lub qij na. Qij rau ntau ntxhiab xwb, rau ntau tsis qab lawm. No kuv dhuav qij li thiab tiag. Koj dhuav thiab los? Nej tib tug xub ntag. Kuv tsis xav hnov qij tsuag li. Kuv ces tev kuv tsis xav hnov. Nej tub ib yam los ho ib ko. Ib txhia mas muaj me nyuam mas ib txwm dhuav qij yom. Ces no ces yog kua txob ko neb tsis muab ziab kom nkig, tshav ntuj kub no. Peb muab tso tub yees xwb. Nab Fum, Nab Fum, Nab Fum mas los kiag kuv mas, los kiag kuv mas no quaj li quaj. Coj nkaus de li de. Npais, cub pas, cub pas na, no. Nws poj lam xav hnav tsho li nws rub nws tsho tas. Sov li dhau, nws tawm pob so tas li. Mos plab, mos plab, mos plab, mos plab, mos plab. Yog tias koj puag tiag kiag kuv puag kiag ces nkaus nws tsis luag li os. Yog mij yog ej lawv puag nyab lawv puag kiag ces koj tawb ces tseem luag me ntsis os. Los yus puag kiag ces nws tsis luag ib suab. Dub nciab zoo nkaus chim chim li. Peb nyuaj siab. Peb muaj ib lub tsheb cav ces yog kuv tus me txiv thauj mij mus ua si ces kuv nyob, yog tias kuv thauj mij ces ib qho ntxiv. Kuv twb tsis keej tsheb thiab. Ej tseem khib nyab thiab cas nyab tham hluas nraug. Koj niam ua leej tuag tsis li ces no ntshai ne. Thiab txog Xeem Kas no tsheb coob coob os. Kuv ntshai. Xeem Kas no tsheb coob coob tsis tshua tau luag. Tsuas yog txawj txawj tsheb mas thiaj li os. Qhov no ces tuav tag nrho yom. Cov hauv ntau, tag nrho, tag nrho tab tom qab xwb. Ua nab ciaj no ntau thiab qab, txwv nws ntau ntau ntag. Tag nrho koj rau. Cov ntawd ntau kawg ces, yog tias yus tsis tuav ntau ces yuav tsis qab no na. Tshav kub heev li. Nyob tsev xwb los twb nyob tsis tau li. Los tseem mus teb thiab mas yog yuav cas. Nyob pem teb no mas qab tshaj. Txiv lub mus nkaum tom tsev teb, thib twg los mus nkaum tom tsev teb. Tsis mus ces tuaj tuav tsis tas, kawg tuav hauv lub tais xwb. Muab do ces do rau hauv lub phiab ho. Ua teb mas ua ib pliag mas. Txawj noj na los, Mij. Muab mij thiab muab qhov phiaj rau me ab noj tas li. Ab no. Kub os. Tshuab tshuab. Noj kiag. Txawj tuav na. Txawj noj lawm tiag. Me nyuam txawj noj. Twb tsis noj. Lawv phom khaub tua, lawv phom khaub thua ib xwb. Yuav suab qhaib vas na, yuav ob xuv peb xuv noj. Mij tias, ces kuv twb nug kuv tseem noj cov no thiab. Peb xuv, koj yuav peb xuv suab qhaib vas thiab ib daim txiv pij los noj ces ntswg los tsis los zoo na. Twb nqhis yog Mij yom. Tsis tau li. Ces qab tag zog li tiag. Ib lub mas no puas tau? Ob lub. Muab kiag daim tawv rau hauv yom. Tsis au ces thau tawm. Cov loj cav no, phom ntej koj hos. Ces muab thau tawm. Li kuv yuav tau peb lub. Mas no. Tab sis mas no kim kim, ib lus 20 phav ha. Kim mas mas no. Qhov dej tas thiab ces no xwb. Dau tsuag tsuag los koj ces do tsuag tsuag ces cov tsawg yom, dau tab tom qab xuv yom. Qhev mas laib laim mas qab xuv, ob ncaug ntws ntws si hab. Muaj nraj diav me thiab diav loj dau xwb yom. Ua ntshe nais cauj tsawg zog ho yom. Tsis tsawg. Qhov tias ntau ne. Tab tom xwb. Tom xwb los. Lub dau kuj cas tab tom thiab cas. Yog kawg. Tab tom qab. Tsis qab ntxiag thiab na. Kuv tias sis los noj su no tas li wb tseem tias yuav pais yuav ib lub xov tooj rau mij, xub nyiaj hli los no. Tau cas pais yuav ib lub xov tooj rau mij. Ib lub rau nws thiaj tau hu ne. Ntxim qab tshaj li qhov ntawd. Qab tshaj plaws. Qab tiag nyab. No mij. Hais cas los los ob ntseg. Saj kiag thiab. Dab tsi? Qab os. Qab los. Qab zib no. Qab tiag. Ua dab tsi thiab? Los, tso kiag hauv daim lev koj ces peb sawv daws zaum kiag. Muab do do rau ib qho rau mij. Qab xwb xwb. Peb pib maij hauv tsev. Noj tsuag cov qhov piaj ko su tsis qab os. Tsuag peb yuav pib maij. Peb tsis muaj los phoom ces peb rho mus nqa ob lub khob thiab nqa yog los hwj npias hauv ko tuaj wb haus. Qhov piaj loj li. Ntau kawg tiag. Ob lub khob kaub sav puas yog? No noj tom hav ntshe yog 400 li. No yog noj tod mas qab tias ib xeem li no ib xeem. Kim tsawv ntag. Noj qaub na ces lawv ua xoom kas ces lawv mus ua karaoke deb ces peb ntau tuav tsis tshaj qab na. Peb ho noj tej nyuag no xwb. Ho qab li cas los peb noj li ntawd. Tsis muaj puas yog? Muaj tsis tag lawm. Noj li ko xwb qab kawg. Ntau dhau. Xej yees thiab. Xej yees thiab. Ua li cas thiab no? Txawj qhib yam nej ib rho kaum hniav ne. Ua no wb xab loom wb xa fwj ntuag no. Yog los nej xab loom los tej luag haus txog las ho yog los nej ib nyuag hwj ob leeg haus. Mij rho kuv tus kab ces tsheb cav tom koj yog los qhib mas. Tsis tau dim pa mas thiaj li. Qab kawg. Qab dua tom tab laj thiab. Peb noj nyab es. Tab laj mas nws coob mas lawv cia li No ces yeej zoo ib yam li nyob tom karaoke, peb muaj npias ntxuag. Twb ntev ntev ko na, kuv twb tso puag tag kis no kuv hais koj los. Es muab hau tau muag ko. Tsis tso mas yom. Noj nyab es, neb tseem yuav wb noj ua tsaug. Cov no ces wb twb yeej muaj nyob hauv tsev os, tab sis tsuas yog cov lub xib thiab qhov piaj tsis muaj. Qhov piaj yuav wb yuav no los noj, noj ces khaws tuaj noj. Koj twb tias tov loo nej yuav yuav noj phas pas no ne. Ntawd nyab tias tsis xis lawm thiab no, nyab dhuav ntses thiab no ces koj cov kwv tij lawv tsis ua, ntsuas hloov siab ne. Poj niam dai dej dhau. Poj niam mob, dej dej ces ua. Lam noj ntawd tuav ntau dhau thiab. cia li muag thaum yom. Peb tuav ib qho me mas qab kawg ho, tab sis qhov no ces tuav ntau li no ces thaum yus tuav los tuav qab no, do thaum tsis tshaj sai thiab ces do tau ces thiaj li muag muag lawm. Peb xeem ho. Yog koj tsis ua los yog lawv tsis ua mas? Lawv tsis ua, no ces peb noj qhov piaj xwb. No peb noj qab kawg na. Yus ua mas yus ua. Koj ntxawm no neb mus da dej tshav puv kub na. Kuv tsis tas, kuv mus zov zeb lawm, nyob tib tug niag tsaug tsaug zog. Tshav kub dhau, yog no mus da dej yom kuv hais os. Wb caij seb cav tawm plaws nraum qhov xam mas lawv sib tw ntsia wb, wb tseem hnav daim tiab ntaub no mus plig plig plawg plawg. Lawv tus twg los tus hnav lub hais hais ho es wb mus txog nrad wb cas wb li los teb los. Piv maij ntawd. Piv maij cas hnav li mus teb. Lawv cas sib sib tw ntsia wb. Yus mus saib lawv qoj lawv mus lawv tag tau kev mas sub siab tshaj plaws. Xa pob tw mas tus toog tus toog toog mas xa pob tw mas cov mos tsis mos. Siab tiag. Mim los muab nws zaum ntawd kov nws li ces noj yus mas. Ua qhov npe yog ntawd no ho. Tau npias ces pob tw tsaj no ho. Muab lub phaj tsum tav los tom ib nyuag tom phauj ntxawm sab ko taw. Lub phaj tsum tav tom ntej no ces muab me ab zaum tso. Hnub no koj cia li ua tsis mus noj tsis mus haus tsis laib haus npias koj na, kuv twb nqa hwj no tuaj. Koj muab dej rau me ab haus los? Txhob muab tus pas koj rau me ab kiag, me ab txhuv me ab qhov ncauj na. Ntxim qab kawg. Yuav tsum yuav tau pwj puav nyuag coj los rau xej cia hauv tub yees. Nqa me ab lub pim poj rau me ab noj, me ab thiaj li ntxais twj ywm pob. Thaum teb sab los haus yom. Thaum teb sab los thiaj tau haus tau sab li. Kom yus txhob sab thiab pw tsaug zog. Yog tau nyuag kev xij. Cas, tiag, tiag tsis ntsim dhau. Tsis ntsim heev li los. Tom qab. Tam sim no yog kuv tsis tshua txawj tais rawg, tais pob. Mij no yog neb tus niam hluas pob? Yog kuv me, kuv dab laug kuv ntxhais thiab. Es zoo, ces neb tus niam hluas los mas. Niam laus tsis laus. Ces ib co tias tus ntxhais thiab no, muab ces muab hu ua npe. Txhob muab hu li ntawd, yog twb yog niam tais ces hu tais hluas. Mij yog ej tus muam ho kav tsis yog ej tus muam thiab, ho tsis khwm ej li thiab. Mij thiaj khwm xwb, kav ho tsis khwm. Mij ob lub qhov muag thiab ej nkawd ob qhov muag tsis khwm. Yog ces tais tiam hu tais hluas no thiaj li. Lawv nrog peb noj qhov piaj os, qab tshaj plaws li na. Qab kawg tab sis kuv tuav mas ntau tshaj plaws li os. Ces peb noj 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 peb tsau plab tas li, ua noj mus noj mus tuaj noj ntxuag. Muaj muaj qab paub sis mas noj ntsim mas qab tas. Noj ntsim no ho npias thwj niam kawg thiab. Npias los ntshab thiab. Peb tsis muaj nyiaj, peb tsis laib mus ua si deb na yom. No lawv yaum kom peb pais no sib pub tom no hais kom noj ntses sis mas tsis muaj nyiaj lawm. Yuav thiaj kom noj yuam lub tab sis mas yuam lub mas nws muaj khaub nyob hauv qab hauv es tsis tau. Lub ntawd zos, lub nram, lub nram Ntoo Yas no los. Dab tau pom, yog lub tso ntses ntau ntau thiab. Hauv qab mas nws muaj muaj khaub, muab teev yam lub nraum, yam lub nraum. Tau ntes os. Cas koj tsis hais peb mus txhom? Yuav tias muaj muaj pos, muaj muaj khaub hauv, tsam tau ntau, tsam yuav mus ntaus vas daws tsis laib vas. Cuab moo ces lawv tas zog. Ces cuab moo ces muaj ntses tsis ntses tsis os. Pas nais, pas nis, pas nais ha. Muaj ntses qus thiab pob. Qhov kev laj tej ces muaj thiab. Ntses 10 los 26 hnab no las. Wb pais noj qhov peb tim nyab ej nkawd los ces los tos wb tus me nyuam ntawd noj. Ntsis kawg. Twb caj saib cav mas tsum rua qhov nyob loj loj kom txhob ntsis os. Twb tsis rua qhov nyob loj ces thiaj ntsis a. Tus saib tuaj zog yawm qos ces tuaj nyob. Ntog. Koj tsawg phav? Koj yuav lawv tsawg hnab no? Lawv tsawg phav los? Lawv tsawg phav? Rau ne. Nyab kawm muaj ib phav koj no los? Lawv hais li los? Pab. Lawv nyiaj kawm ntawv. Saib seb mos tiag tiag, ntsis taub no na. Lav me ntsis mas mos ntsuab xiab li ntawm no xwb hos. Ces mas muaj siab tuaj tsom rau nej saib no tiag. Tej tug no mas ntev tsis ntev ho mos tsis mos li. Tab tom zog zog de coj los hauv no xwb. Ib ob hnub no ces kuv muab de kiag ces hau kiag, muab coj los kib kiag los yog muab coj los hau kiag, ntshe yuav ua cas qab heev. Cov me ntsis taub no na. Los txog tsev, kuv cov me ntsis taub no. Tsob taub no yog tsob nyob ntawm qhov chaw pos pos khib nyiab. Muab phua taub noj ces muab taub pos pos ntawm no ces nej saib zoo tiag tiag. Mos nyoos xwb thiaj li txawj zoo ho twb hlav hlav ntawm no. Peb twb muab de de noj thiab nws kuj hlav hlav ntsis tag zog thiab. Cov ntsis mas hlav nplawg pes ntiag li ntawm no xwb os lawm. Tsis yog sab tom no xwb, yeej hlav tag plaws. Koj de kiag noj li ob hnub peb hnub ces yeej hlav ntsuab vog ntawm no tuaj. Ntsis taub mas hlav mos tiag tiag li. Cia kom ib hnub ob hnub ntxiv kom rov qab hlav ntau zog rau kuv mam li muab de coj los hau noj. Mus no no khaub piaj tuav ua dog ua dig xwb los thov nej ho zam lub txim pub rau wb thiab. Pais noj lawv li los nim muab thaij thaij tso rau hauv no thiab los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau wb thiab, rau qhov tias yus txom nyem ces nkawd ho yog ob tug muaj ces nkawd ho yuav tau ces ho nrog nkawd noj los cia li khaws mus noj dawb xwb tiag. Es ua cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg nej sawv daws tsaug, nej ho pab los saib saib wb thiab kom wb ho muaj siab tso rau hauv no thiab. Thov kom cov niam cov txiv thiab cov viv ncaus txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb cov niam cov txiv. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video dua na. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os.